Mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ, Anita, small scale farming ideas ila itonya kũete profit. Nĩma. Maũndũ ma nĩma ala matũtonya kũnenga mbesa. For example, mboka, kũvanda mboka kũye mũsyĩ, kana vala wĩkalaa. Ũkamantha kasehemu, ũkavanda mboka timba sukuma, makovisi, spinach, mboka isi ya kienyeji. Kwanza vu kwa kienyeji yu. No mũno vakwa, vaa twĩkalaa. Anita, nona vaya ĩla nyũmba yaku wĩkalaa, naku yĩna mwanya mũnene. Nĩ sure vyũ ndũvandĩte mboka. Nĩnakengana, ndĩsĩ kwa vinya. Ndinakengana. Na ndi mũndũ mwe. Na ndĩ mũtũme. Ndi mũtũme. Na ndinatũma na kũsiwe. Lakini kĩla kĩvo nĩ atĩ, ve kĩndũ kĩtawa kũvanda kitchen garden, kitchen garden, kũvanda. Nona kala kala kau katũku. Mwĩthukĩsya. Mũno mũno ala mwĩkalaa mataoni. Wĩna balcony vala wanĩkaa ngũa. Either ya mbee kana ya ĩtina. Panda, ĩkĩa mũthanga ĩkunianĩ. Panda mboka. Ũkesa ĩthĩa, yes, nũtonya ũleolĩsya mbesa mbingĩ. Nenda twambĩĩe vaa kwa kaa kanini. Lakini wavanda o makunia elĩ, kana o ĩkunia yĩmwe we. Wĩsĩ wĩvanda, ĩkunia ũvandaa, no ĩthĩa kũũ ndee no ĩkĩte ata. Yu yĩĩ nĩ ĩkunia, for example, we. Kũũ ũlũ kwĩ sukuma, kũũ ndee kwĩ spinach. Nũona? Yani ũvandĩte kĩla ngalĩko ũvũthangĩte kyaũ maima. Kwondũ ũu, ũyĩthĩa ũvandĩte ũu, wĩ sure ala me vu plotinĩ nĩmeũthooa kuma kwaku. Very fresh. Very fresh. Wĩmantha mũthanga, na wĩmantha vũũ. Wĩkw'o. Ũla wĩ Ilovi na ndena vũũ oke ambone nĩ naw'o mwingĩ. Ndiũteea, nĩũnenga mana. Vũũ nĩ naw'o. Na Ilovi nĩngũnenga, ndiũteea. Na kĩla kĩngĩ nĩ atĩ, ve kĩndũ kĩtawa courgette. Those courgettes. Tũla twĩndũ tũasau, tũtũuaa, tũkamĩsyaa supu. Vamwe na cucumber. Cucumber syĩthaa ithyawa courgette. Cucumber syĩsawa syĩ mbĩthĩ, iyuawa. Isu kwanza ndisieleawa, ndisielewa, si mbĩthĩ. Sweetie, sweetie naku, eka ngũĩvye, eka ngunywe shamba. Inakuwa mzima, cucumber ĩthaa ĩvw'a ta tube, ta sausage, ndasa. Na ũtilangaa tũlungu tũnini, ũkaseũvya kachumbari. Ko, no ũye ke kethĩ, kailĩu kekoka, kana ũkekĩa nyanya, dania, you know. Na cucumber ĩmwe soko, ĩla ĩkũtewa mbesa nini silingi 10. O ũndũ ũmwe na courgette. Na nũmanya ũkwatĩte courgette na mũno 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 va kwa courgette, isi syĩtawa squash. Mũno i courgette, ikua mĩthenya 30, 30 days. Tala kuma ũmũnthĩ nĩ matukũ 2. Ti ũvande. Twĩvika matukũ 2 ma mwei wa 9, waĩle ĩtho iketha. Yu vaa tũneenea ala mena mĩũnda mĩnene. Courgette yĩ mbesa. Nĩ tũnini, tũyanangĩkaa mĩtũkĩ, unless idungiwe kana ikalilwe syambĩĩa kũa. Iyanangĩkaa mĩtũkĩ. Na kĩngĩ waĩle ũmanya nĩ ĩũlũ wa cucumbers. Cucumbers isu syĩsawa syĩ mbĩthĩ. Nũndũ syo iyuawa. Nĩ, no tondũ wonaa ũiya yembe. Ĩnyanya no ye yĩ thĩna yĩyĩue. Lakini no cucumber ndĩuawa. Ndĩuawa. Ĩsamaa nĩ ta yĩ mũnyũ. I mean, ta yĩ sukali yĩvu, lakini yĩsawa yĩ kyaũ? Yĩ mbĩthĩ. Yĩ mbĩthĩ. Ũkaseũvya ta kachumbari. Nĩwĩsĩ ĩkuaa mĩthenya 50. Nĩsyo kũkethwa. Yani, ehe, ũiketha 50 days kuma oyu, waĩle ũvanda mala vakuvĩ elĩ kana atatũ ivika Christmas. No ketha wĩ mbesanĩ. Nĩwĩsĩ twamanyĩie ĩ, tũvanda mboka no sukuma, spinach na manyanya. Actually, mũno sukuma na spinach. Manyanya nĩtũkĩaa nũndũ wa kũkwatwa nĩ mbaa, you know. Lakini cucumber, courgette, syĩ mbesa, nĩnĩmie, na ndũkambĩe nĩ kũete mana, nĩngũthoosya. Aiye, mete na mbosa. Na ngũthoosya. Onakwa nĩnanengiwe mbeũ mananya. Mi sikupewa mbegu bure. Ambao nzamĩthye wĩthĩe yu nĩnakwata. Yu tu ala nyanya mamina biashara sya. Yu ya nyanya asu, ala nĩngĩ na mbosa. Eka tũvingũe biashara, eka tũkinĩthye biashara nthĩ nenge sota na mbonyo. Ĩsu tũye profit. Ambao ndũlila tũvemba tĩsame. Tĩsame. Tũsũlũ mbove, tũsũlũ. Tĩathimĩthye. Yu ĩ, naneenea ĩũlũ wa kũvanda courgette, kũvanda cucumber, nĩ kĩndũ kĩtawa ũĩthya wa ngũkũ. Ĩĩ. Kaila syakwa. Ĩĩ. Ũĩthya wa ngũkũ. Ĩĩ. Ve ngũkũ yĩthĩaa yĩ mbesa, ngũkũ ila syĩtawa sya nyama, ti broilers. Ĩĩ. Na syĩ sya nyama ikuaa wiki 5, 5 weeks. Kwa aseng'a. Ĩwa. Yes. Ĩkomaa ĩtw'ĩke yu no yĩwa. Wiki 5. Ĩĩ. Tena ngũkũ ila syĩsawa vaa Ilovi sya. Ũsu ti o mwei na. Sorry. Ngũkũ ii syĩsawa vaa Ilovi syĩthiũkaa au. Ĩĩ. Waya ĩvĩndĩ yayo. We ndwĩsĩ ũya ngũkũ. Ngũkũ wĩsaa ũkatĩnĩka ng'a. Ũkatanyũka mpaka ĩvĩndĩ. Ĩĩ, yu isu. Ĩĩ. Isu ĩkana na ingĩ. Ĩĩ. Ngũkũ isu yĩkua wiki 5. Entha nĩ wene ngalĩko ya mbesa. Broilers. Ĩĩ. Na twĩmina wiki 5 wĩthĩa wĩ mbesanĩ. Kuma ke mũthenya ũmwe. Ĩĩ. Lilikana vaa katĩ vena vaccinations. Ndawa. Yeah. Ĩĩ, na lĩu wasyo, syo niĩsaa. Ĩĩ. Lakini ĩtha wĩ sure vyũ, twivika. Na nĩwĩsĩ vaa ve mũno ya, ye, ithyĩ, syana itwĩ ndawa, ngoja ila wĩsaa Ilovi no wĩthaa wĩsĩ kana syĩ ndawa. Isu twĩkaa syĩndũ ingĩ syĩkawa simbe. Hapana, hapana, hapana. Ndio matetea, lakini nyingũlye. Ndio tangaza biashara. Ve ngũkũ ingĩ syĩtawa sya matumbĩ layers. Layers. Ĩĩ. Nitonya kũivinda yĩasanga, lakini no yĩũnenga profit very easily. Ĩĩ. Nũndũ one, layers, actually, ĩla wonaa kienyeji kingĩ tũtewaa Ilovi butchery, wonaa ũkethĩa ĩ, kuku kienyeji, silingi 600. Ĩĩ. Ngũkũ ya kienyeji, ĩĩ, syĩthaa syĩ ex layers. Ĩĩ. Kethĩa ke kaũmĩu nesa. Nĩkalekilye kamina kũlekya, yu nĩkakomaie. Yu kayetwa ta kyaũ, ta ka kienyeji. Ĩĩ. Nĩ ka ex layer, actually. Mamenete kũandĩka ex layer, nũndũ ithyĩ no shamba witũ tũyenda ũmanya, twĩenda kwona kienyeji. Ĩĩ. Kienyeji na broiler. Yu wenda ũkethĩe broiler, broiler yĩtewa, nĩsyambatie yu. Broiler wenda ũkethĩe nima yĩtewa 500, butchery. Ĩĩ. Na kienyeji, 660, 660. Ĩĩ. Yeah? Ĩĩ. Kwondũ wenda nusu nũtwĩlwa matila either nima kana nusu, mũnenga either nima kana ũkatwĩla kyaũ, nusu. Nusu. Neno ndavye kienyeji tumaa 600 ĩkĩva. Pure, hakuna. Ndiananga biasala. Ndikwananga. Lakini wĩtha wĩ sure kana ena nĩwaĩthya layers. Syonga syavika kwa ex layers. Ex layers nĩ ila ĩ, nĩ mini olecha. Yu tũnengane syĩkata. Syĩwe ta nyama. Ĩĩ. Ngũkũ ithi nĩsyaũnenga matumbĩ, na ũyũka wĩthoosye ta kyaũ? Ta nyama. In like 4, 5 months, wĩ mbesanĩ. Yeah? Wakwata mbesa sya matumbĩ, nĩwakwata mbesa sya kyaũ? Sya nyama. Sya nyama. Bado nĩkũnengie vau. Kĩndũ kĩngĩ nĩ ũĩthya wa mbũkũ. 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 Nasyo iyĩsawa isu ĩ. Mba, mbũkũ? Ĩĩ. Anita, mbũkũ? Mbũkũ tũyĩsawa ti. Aui. Mbũkũ ti white meat, kelĩtu. Twĩsaa tũvii. Hapana, kana tũvii twa kĩthekanĩ. I'm talking of rabbits. Ĩĩ. Rabbits. Ndiũneenea mbũkũ sya kĩthekanĩ syĩtawa squirrel. Squirrel nĩ ndu. Mbũkũ sya kĩthekanĩ syĩtawa ata? Syĩtawa rabbit. Syĩtawa rabbits. Nao nĩneenea mbũkũ ĩno ya mũsyĩ. Ĩĩ. Eka ngũmanthĩe rabbit ĩsu ya mũsyĩ ũla ĩthaa yĩilye. Ũĩthya wa mbũkũ nĩ kĩndũ kĩngĩ kĩthĩaa mbesa mũno. Ĩĩ. Na aingĩ nĩmasyumĩaa. Na ĩvinda yĩmwe, na nĩngwenda ĩsaĩka research o nzeo ngwete ũndũ wa maumo ma mbũkũ me mbesa. You don't know? Maumo ma mbũkũ, mbũkũ yu ila syĩthaw'a ũshago yu, nĩsyo ithi. Mbũkũ yu ila syaĩle ũĩthw'a yu, Anita. Ĩĩ. Nĩwasyona? Ĩĩ. Ithi yu, nĩsyo syĩtawa mbũkũ, ila syĩthaw'a. Kavũkũ nĩwĩsĩ kaĩsaa ũthũnga, na ũthũnga nĩ mboka, by the way, for ala matesĩ, kakaya ũthũĩ, akaya matũ o ma ene, malĩu ma mũthemba. Na mbũkũ yaĩle kũnenga quadruple profit. Ti double. Quadruple. Mala ana. Ĩĩ. Mala ana ata? In 4 months. In 4 months. Ĩkaũnenga mala ana ma ũndũ ũna investie. Nĩyo nĩ kyaũ? Kũsyaa. Oh. Kũsyaa no lakini ita. Ĩtetĩkĩla nasyo no syĩsawa. Yes. Ndwaya nyama ya mbũkũ we. Waeka. Nĩwaya ya katulu. You see? Kavii. Kavii. Ambaye kana kavii, katulu. Ũkame katulu. Ndwaya katulu we. Ndwaya katulu. Anita, nyamba ũko wake, pale nĩwe kasemba. Asi. Anita, nĩwaye kasũni. Ĩĩ, kasũni koi na iye. Keva yu. Ekana na ĩvũĩ nĩ nene. Kaka yellow. Kaka yellow, nĩ mũthonzo endi. Nĩ mũthonzo kwa wa yellow kaka. Ve kasũni ka. Kala kethaa keanu. Yu, Anita, mbũkũ, tũsyoke vaa mbũkũnĩ. Ĩĩ. Mbũkũ yĩ mbesa, nĩ white meat. Na enda ũkethĩe kũndũ kwĩthĩaa na butchery sya mbũkũ. Ĩĩ. Yeah? Ĩĩ. Na enda Ve nyama yĩthĩaa yĩ mbesa na nutritious nĩ ya mbũkũ. Ti ũkethĩa kũũ kwa ngũkũ, kwa mbũkũ na mbau. Ĩĩ. Syĩkw'o. Nĩwene nyama ici, ithi yu ngũkwonea ithi. Nyama ithi nĩ sya mbũkũ ithi. Iyu. Ĩĩ nĩ nyama ya rabbit ĩno. Nona? Ii syonthe nĩ nyama sya rabbit. Na syaanaw'a nesa. Ũndũ wendaa ũkethĩa ve na mbau, you know, ve na, yĩtawa ata? Ndienda yĩteta ko. Kũũ. Ĩ, kũũ kwa mbũkũ. Kĩchweka nakyo, ĩ kĩchweka nakyo, ve na moko. Nyama sya kyaũ? Sya mbũkũ. Mbũkũ syĩ mbesa. Maumo ma mbũkũ nakwĩa me mbesa. Nĩ vũũ? Naũnenga siri. Ndũkathi ambĩĩo ĩkya. Na ũyĩka viasala imwe kana nĩ memwe mbaĩka research. Ndũkamwĩke na mzembe atũie tũithye ngũkũ sya matumbĩ, atũie tũithye ngũkũ sya nyama nthĩnĩ wa wiki 5 nĩthĩa mbesa. Excuse me, ambaĩka research. No ĩtha ũmanthĩte market nesa, ndũkambĩĩe siemele. Nĩndĩkĩsyona ndiũkũnesi watũiyu. Atũie twĩthye. No, nĩkyo kĩtumi nĩelesya ngasya atĩĩ, Anita wĩthi kwambĩĩa, onetha nĩ viasala wa ũtangwa, ambaĩka ũkunĩkĩli nesa ũmanye ĩ, mo andũ ala ũthi ũteea, mendete syĩva, nĩ ta kĩ, nĩ sya vaye, vetawa Garissa Lodge tene, Eastleigh, nĩ mũtumba, ethĩa nĩ mũtumba, nĩ kamera kana no mũtumba, you know, ũmanye mo mendete syĩva. Ĩĩ. Ndũkoke ũkorwo ũtee ngwa ya taki none 8000 kana 12,000, na kũla ndonya kwa afford ya silingi ya. Nona wĩtha wathi asara, as much as no biasala. Ĩĩ. Kwoou kĩndũ kĩtawa research nĩ kĩmwe kĩseo waĩle kwĩka ata? Kwĩka. Ĩĩ. Makuno. Wĩthya wa wĩmi, nĩma ya makuno. Mushrooms. Waya makuno? Nakwĩa wĩ rich kid. Kori, kũtĩkĩte kwĩtha kwakalile nayo thei, nĩmwe ta makuno kwema. No, imagine makuno, yu kũya mũsyĩ mekaa imesya. Ĩĩ. Nona vu mũthio wa iko. Ĩĩ. Na vaaye mũvĩanĩ wa ng'ombe, na vu ĩtinanĩ wa kwa ng'ombe. Ĩĩ. Wenda ũkethĩe kuno, nĩ kwaua wĩoo, na ũnĩ kũikya, nĩthũnũkie. Ĩĩ. Now, pena farming kana nĩma ya makuno yĩthĩaa yĩ standard. Ũkethĩa nĩmaĩmwa nesa, maina mũthanga. Na makuno me mbesa. Ĩĩ. In 21 days, mĩthenya 21, ĩĩ, tala kuma ũmũnthĩ ũũ matukũ elĩ. Twĩvika matukũ 23, ũvandie matukũ makuno ũmũnthĩ ũũ wĩ mbesanĩ. Lakini no still ndũkeyĩkĩĩe. Asi kĩndũ Mũsembi na Anita matwĩie tũĩme makuno me mbesa, na ndwĩmanthĩte soko. Syĩndũ imwe syendaa wĩ na soko. Ũkamanye wĩthi wĩthi kĩu ũvande. Nũthi kwĩka ata? Kũgetha. Nĩwĩsĩ kũlotwa waketha. Ĩĩ. Nũndũ mamanangĩkaa mĩtũkĩ. Ĩĩ. Na kĩla kĩngĩ nĩ ũĩthya wa nzũkĩ. Nĩwĩsĩ nzũkĩ? Ĩĩ. Mwatũ wa nzũkĩ. Ĩĩ. Na ũkĩ wa nzũkĩ. Ĩĩ, ũkĩ wa nzũkĩ nĩ thaavu. It's liquid gold. Lita wa ũkĩ wa nzũkĩ, kana kĩlo, ĩtawa kĩlo. Kĩlo kya ũkĩ wa nzũkĩ kĩtesawa ata, Anita? Ngili. 1,000. Good. Na ũyũka ũkwate ndoo, nĩwĩsĩ ĩtũngi ya lita mbau. Ĩtũngi ya lita mbau. Yaĩle ũkumĩsya 30 kilos sya ũkĩ wa nzũkĩ. Ĩĩ. Kĩlo 30. Ĩĩ. Ndi viasala tino la ndakũna no ũthooa andũ na kũthoosya. Sana la ndakũna. Ĩĩ. No ũthooa na kũthoosya andũ. Hiyo sijajaribu. Na ndiendesu. Ĩĩ. Lakini ũkwatĩte matũngi atano mĩatũnĩ yaku. Na ndũkatũkolokele sukari nguru kana sukari ũkota. Ĩtũ, ĩsu makolokaa aingĩ mo. Makolokaa sukari nguru kana sukari na yĩkĩa tũthwau. Tũthwau twa nzũkĩ. Ĩĩ. Ĩthĩa wona te nzũkĩ wapi. Na wĩsĩ tũthwau tũmwe twĩthaa twĩ twangi. Ũsu ũkũi ũkwata nzũkĩ. Na thiĩ mũndũ ũkwatie nzũkĩ. Nĩ kwandĩka. Pa, akwata ngii atila ũthwau na yĩkĩa va. Vau. Wonayo kasiasi ũkona ĩ, mbona yĩna yawa we? Wapi? Aendi akumĩsya, metawa ata ma mindo isi akaa kũũlũ nyũmba syĩtawa ata? Mauĩ. Ĩĩ. Wĩsĩ yawa ya yĩuĩ na ya nzũkĩ. Nivwanene. Nivwanene. Ĩĩ. Nona? Ĩĩ. Ya yĩuĩ na ya nzũkĩ yĩkĩte ĩtha, ya nzũkĩ yĩthĩa yĩ noki na nginda. Ĩĩ. Lakini ya yĩuĩ yĩthĩa no inginda syĩsyoka. Ĩĩ. Nona? Ĩĩ. So, wĩthya wa nzũkĩ na kũthoosya kwa ũkĩ wa i nzũkĩ kwĩ mbesa. Ĩĩ. Lakini nayo, still, ũkĩ ndwanangĩkaa. O yĩka research ya market nĩ va ũthoosya. Sisya, wĩthi kwambĩĩa wĩthya wa nzũkĩ, wekĩĩla va? Nzũkĩ ikatravelia kĩlomita 100 ikamanthe kĩw'ũ na malaa. Na syĩndũ ila syambatanaa yu na nĩma ta ĩno. Nĩ nginya vethĩe vena malaa me vakuvĩ. Ivo syũthi kumya nectar. Ĩĩ. Syũke itũseũvĩsye kyaũ? Ũkĩ. Nĩ syũ need kĩw'ũ. Ĩla wĩsaa ũkomana na nzũkĩ syũlũkĩte mbingĩ. Ĩĩ. Syendete ũmantha kĩw'ũ na nectar. Ĩĩ. Kwoou yethĩa yĩ vakuvĩ, vandũ vena nyeki, na nĩwĩsĩ kana ĩlaa ya ĩkonge nĩtumaa ũkĩ ũtilĩkanga kana ũkakwatana, ũketha wĩ crystallized. Yes, now you know. Nĩwaregwa nĩ Farmer Tina. Ũĩmi ũla ndatata, abiasala ndatata na kwĩwacha. Ũthoosya andũ na kũmathooa. Kũmathooa. Na kĩngĩ, Anita, nĩ ũvandi wa, yani, ino biasala ila syĩthĩaa syũkũtũngĩa mbesa mĩtũkĩ. Nĩ kwĩwa wĩthĩa wa ng'ombe nĩ mũseo, lakini naw'o no need mbesa nesa. Ĩĩ. Nao tũyũka ũvandi wa nursery. Tree nursery. Wĩ vaa ũtheete wĩthi ũvika GM, vandũ vethĩaa na nursery. Nursery, tree nurseries. Wĩthi ũkavike Mũlolongo. Nao siendaa ĩ vakuvĩ na lelũ. Ĩĩ. Ndwĩvandĩa vaya nthĩnĩ ũke wandĩke ĩ Kĩvwaũ tree nursery, no yĩkĩa kyaũ? Arrow ya kwonany'a ĩva. Vala tũũlika. Nĩlike, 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 ngethĩe ĩngĩ. Nĩlike, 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 ngethĩe ĩngĩ. Ngongũkwati ũlika. Ĩla ngũi nĩthĩe ya kelĩ ndiũkomoka. Ĩĩ. Nĩ nĩmanthe vangĩ. Nũndũ ndiananga mauta. Nao, vaa kwa nursery, tree nursery, wĩthĩaa no mũtĩ ũmwe, kamũtĩ kamwe kanavikia kwa kũtransplantiwa. Ĩĩ. Wenda ũtewe mũtĩ ũsu na silingi 100. Na nakwĩa mbaĩka research. Ĩĩ. Kũu ngwendaa ũkethĩa wĩtewa silingi 10. Ĩĩ. Wĩ na mĩtĩ 100. Ta kĩla ũmwe silingi 50. Wĩna mbesa siana? 5,000. Alafu. Wĩ mbesani, wĩ mbesani, wĩ mbesani. Ve mũndũ anawasya ati na mĩtĩ ĩsu yonthe ĩsu silingi 5,000 tu, isu kwa mbesa nini. Aiye nĩ mbingĩ. Na ĩla wakwata mbesa ta ithi ndwĩka ũndũ ũngĩ. Ĩĩ. Wendee na tũnatiie wambĩĩa, vingũa branches mbonge. Tondũ yu mbingũĩtwe vonge, nongi, nongi, nongi. Wa. Wa biashara. Enda. Of course, ti biashara wothosya andũ. Wa biashara. Ĩĩ. Biashara. Tina nendete mbesa mũno, na nĩsĩ imantha. Ĩĩ. Nĩtawa Kĩnoa Mũsembi. Nĩtawa Anita.